Oh my God! Wow! Yowa! Sémpo no attaram gégéra moto. Odukuno anatom iyen ngo. Omang kídara to ya batura aburum gusu gusu da. Ngom gusu da letra maya. School ém gídak. Komse kom galuk gaso mayopé gusu gela gíponna méma. Ngo. Oduko sela sela duponna médusu na duko mageni muk nérang ji he érasé takponna méru ai ngo. Ngo bujila to mabo. Érasong maya miri. Ngo mopé pun aji méru. Abu osu homa. Omang osu homa. Orokké ukum sok ayo jo. 1 nombor édé oni debo. Attaram gégér gér. Agér ma kangkan karo sékona mayo abu besi da. Kato bulu. Ako ako. Kapé imam ngo tes séko. 1 hour later. Tension lagi na. Jesi sini milot gíla ngo dulot tuh katoma. Silo ko pengo. Ayap si pun. Sege na oni ami kusi kalu na. Kem tidak kena rani kem isi kusi. Oh hilai. Silo ko sege la mo kalu. Omang subate, ukuma subate, lo bate, lagi na. Yisi ten mil baro. Se. Se, se, se. Tichu ke mang sampi nindu. Bukol bupas kamu tuh, besi katong. Omang ngom tanmang, ilmu ngom tanmang, selingém sé luposi. Kampo kabo. Ama, ngokké birthday anin kabo hai, ye roe bo. Birthday? No abu tum lito birthday ém. Khatam. Lumuno suluda. Édílo bai to mapola ngom dungai mabo. To mapo mabo ngom bin mapo mabo isora. No bere isi dengki dengki garak bon. Ngom ta hanti oma, ngom ta hanti oma. Dua liki. Bito no aburém. Jisit na aburém. Ngom lubio, ngom kina, lubio. Gerak bo, gerak ma, gerak bo, gerak ma, gerak bo. Lubin lagi ngom. Tan ma ngom, tan ma. Ngom, care ma ngom ta sim ma. Ebíng ukum so dulu ma, gang kuma bong silo. Duyo, séko duyo. Ka. Abo duyo, omang duyo, ngo duma. Kal ngamang. Ako golu ké birthday do, bíkké bawa bím, ekdom cycle dam na 10,000 na ko gi bita. Ngom to ko 50 toka kalu bita. He, sokké baba ka 50 toka na, kalu binam ka ako lai. Oh shit! Isora, Isora. Apong atí tíla kolokkai ubo bitakung galukém. Apong tímana atí sakori ina bap ko pala. Isora. Ho cycle ko, gari ko, gipé parupa. Kabala ramota Isora. Gaisa, gaisa. Nolukém, kami aina aina galuk dugula wamin bisu boy. Ana, baba bu kapila apong tina? No isi dina abu dém ngo kinmabo soba ngo silira bo namagera. Isora, baba bu ngom 50 toka na galuk ngo ko ana gift bitang na. Duga, duga. No isi dina abu dé édém pai dak bon. Koma kadun kamang kangin ngoma bo. Yechor rokom rokom yechor yechor tídak bo. Bí a dé hole 70 toka na apong botol battan tídak. Ngom hole 50 toka na okol froga kore bita patu ba. Dé ko aina. No isi dina abu dé gípasula ngo. Mittom doto borok kan dulu pasula. Ngo mittu sé kaboto mabo. Ngo dela nul mager silira bo. Baba kala kang pang mai dungom lugayo de. Nosing nosing mittom do ebong okkam. Abu do gasu gasula, abu do gasu gasula note. 1 hour later. Ai kabo, ai dan kabo. Ai kabo. Nok kesing tani kama. Ngul kesing tani kama udah asa. Silanya ai. Asing na ibu kepona. Ai moto moto na pio. Sim suro amme omang pas soi jongko dudak gome duk duk. Ngo kako kan non. Ako nasi magal dugang gomain ngo. Osoyo mendunga. Sekoli dudak sono okum pasna. Tension yo. Ngo ai puma podo. Isora, Isora, ami ko omangém okko jibe project ate ko bidik kumuro ana abu de Ibola duda, ngokké mako. Élé baba bí tu apong nengko gídakbo, bím tu lumangébo. Aru ma bí hodai séra dudakbo, video calling lokké ekom lupo sudako, ngom tu pyar tukumabo. Aru pa. Nom sémmo luposula lubo, té mo koi nokol ge bai ko boya ko. Oh. Eta do. Ngokké nibor mo. Acho ko lukunu mo nokol duge kung ayen. Nom laikun. Laikun. Wah! No sin mo mai ne. Leke man mo mai ne. Isora, Isora, ma bí ko kapila sémpi dakong. Ma bí hodai séla mobile luposula dura orokké baba bí olo apong nengko gídak. Yoyo bí kom se kom dumun ladak. Bí hine kolok. Maini, nok nan bíng kolo? Ngokké nan bí phone luposula olo pegangai. Mana? Kapa mang? Tubi kaulung. Ang tu poto. So. Kalo. Maini nom birthday atar bombitak. Oh, yo, yo, kangkana. Ngokké birthday anu luko ma. Yo, anu ké gift anu ko ato. 500 pona. Dam. Yo, anu ngokké bia, ma, baba ké bia dam na nak bia. Baba ko lebih takai dak ko ne ngolang kan ge yo, yo. Kono ho ngokké frock dé pink color na. Ama, ma. Ngokké pink color na frock na. No abu tu, apo tu na, ada yesi tu na abu tu gakabo kop kapo. Dakpo tu bilang ko tu birthday gift mami na bu bomi na. Dakpo tu ya.